Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya nĩ na wĩkwatyo kana kyumwa kyaku kĩendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla na wikendi yaku ya kwaĩla. Nĩ saa ingĩ seo yavika ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, twĩthĩwe na ũneenany'a ũndũ ũtonya kwĩsũvĩa ĩũlũ wa ũima waku wa mwĩĩ na kwaĩlya ũiiti waku. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, twatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, na ĩndĩ tũma ũtũmani waku mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ itũ, ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndakĩtalĩ. Asante. Kwa masyĩtwa na Doctor Geoffrey Mutuma, numĩte from Zambezi Hospital, na nĩthaa nthĩnĩ wa KEMRI kĩka ũkunĩkĩli ĩũlũ wa cancer. Na ũmũnthĩ tenda ũneena ĩũlũ wa reproductive, kana mĩsyaĩle system. Na yu tĩsĩ twambĩĩsya, yeah, tĩsĩ twambĩĩsya vaa kwa low libido, yeah, twambĩĩsya ĩũlũ wa infertility. Yeah, infertility na low libido nĩ, they are quite connected. Na nĩ makũlyo tũkũlĩtwe mũno ĩũlũ wa low libido na unfortunately nĩ kana low libido yĩvo kwa wingĩ. Low libido nĩ ĩla mũndũũme ũte na wendi wa mũndũ mũka. Kana the other way round. La kana mũndũ mũka ũte na wendi wa mũndũũme. Rarely do ladies have a problem of low libido. Rarely. Na onetha methaa nayo, they don't ask. Lakini mbona ndakĩtalĩ andũ aingĩ masya aka nĩmo methĩawa na thĩna ũsu mũno? It's a different, aka nĩ different. Nũndũ toka to reproductive system, wĩsaa kwĩthĩa mũndũũme nĩ ũndũ ũmwe na iko ya stima. Ũkwatasya mara moja ĩkakana. That's a man. Lakini mũndũ mũka nĩ ũndũ ũmwe na iko ya makaa, no lazima ũvuvĩĩe mpaka yĩsa kwata. Ĩĩ. It does not mean the ladies have got low libido, but they need more preparation psychologically. More than men. Men, they don't need that preparation. They are just mara moja and they are okay. Na nĩkyo kĩtumi libido ya mũndũũme is worse kũte libido ya mũndũ mũka yĩ nthĩ. Nũndũ libido ya mũndũũme yĩ nthĩ, it is quite bad. Na libido ya mũndũũme, it is a real man. Mũndũũme ena low libido ew'aa e useless. Na nĩkyo kĩtumi aũme aingĩ, they normally ask about low libido and what they can do. Na nĩkyo kĩtumi ĩla mũndũũme ona wĩna low libido na the wife is complaining, that's even worse. And nĩkyo kĩtumi kũcomplain kwa mũndũ mũka kana you are not satisfying her, especially your wife, it's real for a man. Na mũndũũme ew'aa aivalũka, na is normally not good. Na nĩkyo kĩtumi even families ningĩ, they have a problem because of that. Na nĩkyo kĩtumi low libido ya aũme na nowadays, matukũ ano nĩngwona aũme aingĩ mũno mena low libido. Of course, when a man is 70, no, yes, ena low libido, that's normal. You expect a 70, 80, the libido to go down. Lakini man at 20 years, 30 years, 40 years na low libido is not good. Na sometimes mũndũũme ena low libido na mũndũũme, na mũno mũno ĩmutha ya mũndũũme ndekũũngama, ndasyaĩthya. And that's actually a real problem. Na wesa ĩthĩa low libido yake, ĩmutha ya mũndũũme yĩkũũngama, ndasyaĩthya na kĩveti kena mwana. That becomes a problem. Na isu nĩ cause ya infertility. Na nĩkyo kĩtumi ĩla andũ methwa na infertility, kana infertility nĩ ĩla mũndũ mũka ũteũkwata mwana. Na ĩthwaa mũno mũno, nĩtonya kuma kwa mũndũũme kana kwa mũndũ mũka. Lakini for low libido, vethwaa there are two things. Ũkethĩa mũndũũme ndekũũngama, kana ona aũngama ewa mĩtũkĩ. Na aũngama ndeũmina. That's also low libido kana infertility. Nũndũ mũndũũme ate kũ-ejaculate kana ateũmina, ndatonya kũsyaĩthya. Na nĩkyo kĩtumi low libido is a real problem. Na tambĩĩe low libido in terms of mũndũũme ũla normal, kana mũndũũme ũla ũtũnywa ndawa, kana mũndũũme ũla wĩna myaka mĩnini, tasye maybe 50 kana 60 na kũtheea. In most cases, low libido in men, libido kwa mũndũũme yĩthwaa yĩvo nũndũ wa testosterone. Testosterone nĩ hormone ya mũndũũme ĩla yumaa from the testis. Na nĩkyo kĩtumi kamwana kayĩana, the testosterone is very low. Lakini kambĩnza myaka 10, myaka 12 na 5, the testosterone goes up. Na ũkĩsĩthĩa saa ingĩ nĩtwambĩĩa kumya nondo. Kamwana kena myaka ĩsu kakena kumya nondo sya kamwana kambĩĩa kũneneva. Nũndũ is the level of testosterone. Lilikana testosterone na estrogen na progesterone, they are connected. Na saa ingĩ mwĩĩ nũkaa ũkakosea kũkwata kĩla kĩuma nĩ kyaũ. Nĩkyo kĩtumi, o ĩla twĩlĩtu tũkuma nondo, kuma myaka 9, myaka 10, myaka 13, nũndũ twĩlĩtu produce ya estrogen na progesterone. Syusĩ hormones situmaa nondo sya mũndũ mũka syambĩĩa kũneneva. Na tũmwana tumĩaa testosterone. Na saa ingĩ ĩla testosterone yauma, nĩ confuse by the body ta estrogen na progesterone, tumĩtwe nondo sya kamwana syambĩĩa kũneneva. Na syamanyĩa, it become normal. Now, ĩla mũndũũme wĩthwa testosterone yake yĩ nthĩ, wĩsaa kwĩthĩa libido yake nayo yĩ nthĩ. Nĩkyo kĩtumi emwa mũndũũme ena testosterone yake yĩ nthĩ, no lasima libido yĩthwe yĩ nthĩ, nũndũ libido is because of testosterone which comes from the testis. Na ve aũme aingĩ wĩsethĩa their testis either they are small, kana mbĩndĩ syoo nĩ nini, na aũme aingĩ wĩthĩa mbĩndĩ yoo nĩ ĩmwe, waĩle kwĩthwa na mbĩndĩ ilĩ kwa mũndũũme. Lakini saa ingĩ wĩthĩa mbĩndĩ yake nĩ nini, na wĩthĩa onethwa nĩ yĩvo, ti mbũmũ, nĩ very soft, na ndũmanya kana yĩvo kana yĩivo. Wĩsaa kwĩthĩa vala the testosterone yumaa ti vaseo. Na nĩkyo kĩtumi wĩsaa kwĩthĩa at that time, mũndũũme no wĩsaa kwĩthĩa ndena libido. Nũndũ libido yĩbuildawa na testosterone. Na nĩkyo kĩtumi ĩla mũndũũme wethwa na low libido, mbee tũmũkyaasya mbĩndĩ syake siilye ata na ena ĩmwe kana ena ilĩ. Basically na physiologically, nĩ mbĩndĩ ĩmwe nĩ toetye, you don't need two. Kwoou ona mũndũũme ena mbĩndĩ ĩmwe, he has no problem at all, he can be able to function normally. Lakini saa ingĩ wĩsethĩa ĩ production ya testosterone is very low, wĩthĩa libido yake is normally very low. Na nĩkyo kĩtumi saa syonthe tũsyaasya testosterone yake yana ata, na ethĩwa yĩ nthĩ, we see what we can do. Na libido matukũ maingĩ, that we are talking about normal man now. Libido maingĩ wĩsethĩa it can go down because of stress. That's very important. Nũndũ ĩla mũndũũme wa stressiwa mũno, by wa stressiwa mũno. Wa stressiwa, the libido also goes down. And nakyo kĩtumi ĩla mũndũũme ambĩa libido yake yĩ nthĩ, the first thing, ve kĩndũ kĩũkũ stress. Na stress yumaa vala ve mbesa, apart from other things. Yes, so there, libido, it goes down, and that natural. Now, it is very important we say there at this time, nĩwamanya where is the problem. Nũndũ aũme aingĩ they are normal, but because of stress, he has no libido, he has no urge for a woman. He has no urge for a woman, na saa ingĩ ona aũngama, evwa mĩtũkĩ. Na ona saa ingĩ ona ndaũngama, it's normal, lakini because of stress, he cannot do anything. And those are minor things. Now, that one, you deal with the stress. Now, let us finish the libido na what you do. Na nĩvo nonete aũme aingĩ mena thĩna. Nũndũ wĩsethĩa ena thĩna, na ve ndawa ĩla nĩnengaa aũme. Kĩndũ kya mbee, na this is very important, ve ĩla ĩtawa blue pill, kana Viagra. Aũme aingĩ nĩmatũmĩaa. Ndia advise mũndũ ũmwe no atũmĩe Viagra. Nũndũ Viagra kills. And it kills real. Nũndũ Viagra, the mechanism yayo nĩ nthũku mũno, na ndia advise ya mũndũ atũmĩe Viagra, because that one I know is not good, it can kill you. Not can, it will kill you eventually. Nũndũ wambĩa ũtũmĩa nini, na yambĩa ũtũmĩa nyingĩ na nyingĩ, na ingĩva mũno, ũkĩsethĩa now it becomes a problem, and many men have died because of using Viagra. Kwoou tũtũmĩa, ya mũndũ atũmĩe Viagra. Personally, ve ndawa ĩla nengaa aũme. Ũtanaũmboweta ĩũlũ wa ndawa ĩsu ũnenganae. Yeah. No nenda kũkũlya. Yeah. Nĩ kwasya kana, ĩla wasya kana blue pill ĩsu nĩyũaa. Yeah. Wĩsĩ ona ĩivikĩĩa vandũ va kũaa mũndũ wethaa amĩtũmĩĩte for long, kana ĩthaa yĩ first time yake kũmĩtũmĩa? It can act the first time. Mũno mũno, if you are normal, no imũtũmĩa. That's a problem. Nũndũ you are normal and you are fortifying, you are increasing your figure. That's normally very dangerous. It will kill you. Kĩla ĩngĩ nĩ mũndũũme ambĩa ũtũmĩa, na yu wambĩa ũtũmĩa Viagra, the natural mechanism ya erection nĩyendaa down. Kwĩthĩa ũtatũmĩĩte, you cannot erect. Kana ĩmutha ya mũndũũme yĩtonya kũũngama. Na yu it becomes no lazima ũtũmĩe. Na yu watũmĩa ĩmwe, yĩimanyĩa mwĩĩ. Sya nũtũmĩa ilĩ, imanyĩa mwĩĩ. Ũkenda wongelete. Wĩthĩ wongelete. That is not good. Kwoou kwa aũme aingĩ nĩmatũmĩaa blue pill kĩlungu kĩasa na nĩmekaa naĩ. Kwoou andũ aingĩ nĩmatũtiĩte na nĩtĩsĩ o w'o kana blue pill kana Viagra is not very good. Kwoou ndi advise aũme matũmĩe Viagra. Nĩnasya kana ve ndawa ĩla nĩnengaa aũme, na ndawa ĩno yĩthwaa yĩ natural na yĩthwaa ĩte na thĩna ona vanini. Ona mũndũũme natũmĩa kĩlungu kĩana ata wĩsĩthĩa nde na thĩna nayo, lakini ũseo wayo na ũthũku wayo nũndũ Yĩthũkũmaa mara moja. Wĩsĩ Viagra is mara moja. Ĩno nĩ ndawa tũkĩtaa replace the hormones. Nũndũ nĩ hormones sya mũndũ ũsu syĩthĩawa syĩ nthĩ. Syĩ nthĩ kwoou nĩtũmanengaa ndawa tũmĩtaa mouth marker kana Vitalize. Because the, what kĩla mũndũ ũmethĩawa lakini nĩ vita, nĩ vita for men. So tũmanengaa ndawa tũmĩtaa Vitalize Men. Ĩthaa ĩ nzeo mũno, very good. Wamina ũtũmĩa vandũ va vinya wa mũndũ ũmwe ũsyoka within 1 week or 2 weeks maximum. Na wasyoka it goes for long time. Na ũkĩsĩthĩa wa become normal. Na up to this time nĩnengaa vakuvĩ ndawa itatũ kana inya, nũndũ nĩmũnengaa vitamin C, which is very important, ngamũnenga fish oil, namũnenga mouth marker, and ngamũnenga Vitalize Men. Isu yetaa vinya wa mũndũũme, the vitality of the man comes back. Na woka wĩsyoka ĩngĩ na nĩ natural. So you can take as long as you want. Na matukũ maingĩ aũme ala methĩawa mena thĩna wa kĩsĩthĩa mũndũ mũka nũkũcomplain kana ndatonya kũsyaa, na manenga it becomes normal, kĩthĩa mũndũ mũka nũtonya kũsyaa na mũndũ mũka nũkũngama nesa na vena thĩna. Kwoou I recommend. The unfortunate thing kana the only thing nĩ kana it's a bit expensive. They are not very cheap. Na aũme aingĩ na matũmĩa the message, the price, they normally chicken out, that they don't want to buy. Na for the men ala nĩnengete, ona vala the doctors, we are very funny, nũndũ nanenga mũndũ ndawa isu ndasyokaa vala nĩ, I assume that it becomes okay. Nũndũ ndyanenga mũndũ kambĩa it has not worked. Na ĩkyo kĩtumi is a drug I recommend for most people. Mũno mũno kwa aũme ala normal, na ona aũme ala meũtũmĩa ndawa ta sya hypertension na diabetes. Nũndũ mũndũ ena hypertension na diabetes nĩwĩthĩawa na low libido nũndũ wa ndawa na nũndũ wa ũwau. Kwoou methĩwa na thĩna ũsu, those drugs, they work and they work very well. Ĩ cost yayo is not very low. Kwoou, but not very high. Most men are at about na mathawa they become normal. Kwoou it's very important aũme ala mena low libido, we say at least when they come na neka na mateithia, na ti lazima ũke Ilovi nĩ kana kũnenga ndawa ache. Na ti lazima ũke kũthime. In most cases, nũndũ kwa matukũ maingĩ kwa mela no ndere mena thĩna ũsu, ti lazima ngũthime. Nũndũ aũme aingĩ wamina kwasya na low libido, na naonanga ndawa isu, they become normal. Kwoou kũthima kwa mũndũũme because of low libido is not very necessary. Kũcheck level ya testosterone not very necessary, provided na kũnenga ĩ ndawa nĩ wa become normal, na wĩna mbĩndĩ ilĩ kana mbĩndĩ taku syĩvo, nũndũ saa ingĩ ĩ mbĩndĩ ndevo, there is nothing you can do. Lakini it's very important wĩsĩthĩa aũme matũmĩa ndawa isu na moka nesa, wĩsĩthĩa mena thĩna mwingĩ mũno. Na ĩkyo kĩtumi the drug is there and it's very safe, na ĩsa kũnenga thĩna at all, at all at a given time. Kwoou it's very important wĩsĩthĩa both aũme ala normal mateũtũmĩa ndawa na aũme ala mena ũwau mũno mũno diabetes na hypertension, embwa na thĩna wa low libido, it's very important ũke kana wĩsĩthĩa na ndawa isu. Na kwa ndi lazima ũke, wamina ũleve pala ũĩ, na wandũmĩa mbesa nĩngũthooea na ngĩũtũmĩa ndawa isu pala ũĩ, na kũtũmĩa is very easy. Ti ndawa ya ndukanĩ, nĩ ndawa natural, nĩ ndawa ya herbal, nĩ ndawa ya from natural product. Na ndawa sya mũthemba ũsu sinengaa mũndũ thĩna at all. Nũndũ no ũndũ ũmwe na wĩya lĩu is the same. Na if mbwa kũtonya lĩu ũla ũtonya kuongela vitality ya mũndũũme, it's normally very good. No ũndũ ũmwe na mala maĩsaa groundnuts. They are normally very good for vitality. Even for women, it's good for the vitality. Na it's advisable ũkatũmĩa kĩndũ kĩla natural. Kĩndũ kĩ natural kĩla ũtũmĩa na kĩyũtethya nthĩnĩ wa mwĩĩnĩ kwaku nĩ kĩseo mũno kũte ndawa ĩla ũtũmĩaa nĩ kana wĩsĩthĩa nĩatonya kũkũita. Yes. Eka twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, mũsyaĩĩsya, ĩndĩ twĩthĩwa tũisyokethya tũendee na kĩlungu kitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndũkathi vaasa, tũsyokethete.